Naghatag ulubraot ang teacher. Okay, class. Mag-drawing ka mo sang isda. Okay, mama. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Oh, tabi? Oh, Ruby. Ngangi mo ya ka itom-itom ginayaw. Relax pala, ma'am. Manol sa imo. Balaan mo sinugbaning isda. Sorry. Whew. At last, nakabakal magikuhi rin aid ba? Grabe ka at hugs sa ngakon pamatian. Oh, Meg, tuod, pila mabakal mo? Ha? Kagapon. Damo ni klase, may blue, may white. Bentot. Nung, ibalik ko ni Tani ang ibakal ko nga DVD. Manong, ano ang problema to aw? Bentot. Waay ka, gwa ang picture kag may waay man sound. Kanugon gani. Namit ani kay daw suspense ba lang title aw? Manong, anong title niya? Bentot. Ang title niya nong, Suspense the Lens Cleaner. Managbalikya sa ubas kag managbakal. Nang mabakal ko tani ubas. Ay, why kami ubas to? Dasun nga adlaw. Nang mabakal ko gali ubas ah. Ay, why kami gani ubas to baligya. Dasun pagid nga adlaw. Nung mabakal ko ubas. Kaulian nun sa imo. Ang bako nagid nga why kami ubas, pamangkot pabala kay stipleran ko ba mo. Dasun pagid nga adlaw. Nung may stapler ka mo di baligya. Ay, why kami baligya to stipler nga oh. Mabakal ko tani ubas. Meg, tao masuka ako pero hindi magkuha ang suka ko. Apos na nami ka. Kutabla tilokan mo para magwa. Hindi gidya Meg magkuha Meg. Kutabuli mo. Why manggapon Meg? Sige. Kuta na subong tilokan mo. Tanawon ta kung hindi ka magsuka. Di na tong bata to man. Failure. Oh, ari na sa. Junjun, nga na failure ka. Ha? Hindi ko tayo kabati. Di pitanay ng tagadua. Nga na failure ka. Hindi ko ganun kabati tay. Gusto mo ba ilot na duha? Ano bot mo silingon? Ako amay, ikaw naman anak. O sige. Makutonta ka. Tay, sino tong bahay nga pod magapon? Hehe, sakto ka. Hindi ka bation, no? Tay. Tutayan ako bala tayo magtapuan sa klase kagina. Junjun, tuod ka? Ito, 75 ba lang grade mo? Hindi ka magpati tay mo. Kagina tayo sa skulahan. Kintudlo ni ma'am ang tapuan sa amon. Hindi. Anong koneksyon? Di tayo to paray kami tay. Dutayan lang ko. Junjun mo na ang gadlagan pa kadto diya. Tay. Kadali ka. Tay. May ambal ko bala si mo tay. Ano na? Ano naman na? Alam mo tay kagina. Ako lang nakasapat sa question ni ma'am. Anong question niya? Sino wa assignment? Tay ambal ko ako. Meg? Lalaing ko, Meg. Nga ang laway to kuno, Meg. May rapis. Kag, pwede ka mapatay sa ina nga rapis. Meg, ti ano ng problema si mo? Meg, amo na gani. Kaya natulon ko nga akong laway. Sang nabatian ko, Meg. Grabe. Takulbaan ko kaya natulon ko akong laway. To, kung ano matabo sa akon, hindi mo gid pagbalikya ang duta sa likod balay, ha? Tay, hindi man na aton duta sa likod balay.
amo na gani hambal ko sa imo nga hindi mo pagbaligya ay kamango. Ari bayad sa kape, boss. Oh, nga ikaw bayad. Sugo sa ngamon nga ipe. Wala na kuno kutong. Gala. Te sige Sogot sobog hindi ko na dupla imo kape. Nag-inaway ang mag-asawahay. Ikaw! Why ikaw ya? Ikaw, tamaran ka. Ikaw! Nabingasan ka! Ikaw, sugiliro ka. Ikaw! Ano man? Kamay kapitoy! Ay, why personalay Usa pa nga ka Ilonggo, Hiligaynon, from Negros, Iloilo, okon sa diin man nga sa nga parte sang Pilipinas, kag kung diin makamuga obra sa gwa sang Pilipinas. Okay. Ang ini nga jokes para ni sa inyo. Kung gaobra ka mo pagpuli nyo sa balay ninyo, mahanduraw naton ang kaugalingon naton nga mga jokes. Tani gina-invite ka mo nga mag-comment ka mo, hatag ka mo sang komentar sa dalom sang mga butang nga inyo nadumduman sa mga amigo ninyo o kon sa mga tatay ninyo o lulo ninyo, butang sa dalom kag sang ini nga video sa comments kag himuan ko na dub kay para nga malingaw man kamo kag mabatian nyo man ang kaugalingon yung nga mga jokes nga ginhimo kag nabatian. So halong lang kamo guys kag puli ta sa aton nga tumandok nga lugar nga safe, healthy kag masinadyahon para sa pamilya taniya. Sige gida. Please subscribe or like my video para nga makabaton kita kamo sang mga updates sa mga bag-o ko nga mga ginahimo nga mga istorya o kun mga jokes. Okay guys, halong lang pirmi